Қалайсыңдар? Мен келдім. Бұл қайны мен менің басым бір үйге сыймайды. Дос бол. Артын қайттан жинамай кетіпті. Не істейм басқа? Жинайын. Жалғыз қайным ғой. Ей, Айнұр. Сен не дос болға тамақ бермейсің дұрыстап? А чё не болды? А чё не болды? Мама звондап отыр, ана балаң қарны ашып қалған, неге дұрыс тамақ бермейсің деп, соған мен ұрсыс істеуім керек пе? Ма? Не, ма, әкел. Қарамайсың ба, жалғыз қайның емес пе? Үйде тек қана екі ақ адам, соған дұрыс тамақ пісіре алмайсың. Әже, қуайын деген сезім бар ғой. Тоқалған ма деймін осы жүргенде. Не қарайсың, көзің бақыраймасың маған. Қош келдің, қайным. Рахмет. Тамақ бар ма? Қарным ашып кетті. Дос бол мен үшін үнемі проблемалар алып келеді. Міне, сол күндер қайта келді. Қайырлы таң, ояндыңдар ма? Нан бәрін өзің пісірдің бе? Конечно. Нема, Руслан тұрды ма? Жоқ, тұрған жоқ. А, онда Руслан тұрсын, бәріміз бірге ішеміз, пока тамақ жоқ. Бәсе, сен қайдан ғана жақсы бала болып қалды десем. О, Руслан, тұрдың ба? Жоқ, енді тұрамын қазір. Сәлден кейін ұйықтап алайын. Онда тұрғаннан кейін тамақ ішіп алайық, как раз жеңешем екеуміз тамақ ішейін деп жатыр едік. Жеңешем, отырсаңызшы. Мә, Руслан, дос бол бар ғой. Қазір мен бетін жуып алайын, сәлден кейін шығам, сендер отыра беріңдер, жарай ма? Кесін, қолын жуып бірінші, қолын, ұйқың тұр. Қош келіп жатсың, келіп тұр. Рахмет. Қысылма, ағам бар деп, бір үйім бар деп біл. Қалай, ауылға саман ба? Біле жақсы. Сәлем айтып отыр. Білем ғой, хабарласып жүрмін күнде. Жай жай жүрсің бе өзің? Бір екі шаруалармен келген ғой. Қанша күнге келдің? Қорықпаңыз жеңеше. Біреумен кездесем, сосын қайтып кетем. Ойбай бе, жай сұрадым. Е, келмей жатып қуып жатсың ғой. Қуып жатқан жоқпын, сендерге не болды? Тоқал аламау дейміз. Бәйбіше шаршап жүр. Действительно, сыр беріп тұрған. Байқала ма? Е, сразу байқалады. Тоқал аламау деймін осы. Братан, мен есі үшті бірек тоқалдар номері бар керек болса. Тұрш отырш. Не тоқал берікшісің ба не? Өзіңе алып ал. Жақсы, мен кеттім. Кездесуім бар. Не кездесу? Тоқалмен ұзын-ұзын орыс. Жан. Қайда тоқал жұмысқа кездесуге, сөйлесуге баратқан жоқпын ба? Одан көзің батыраймай шайға қайныңе. Жақсы. Шайғыш, шайғыш.
Руслан, мусор ала кетші. Руслан! Жан, мен өзіме жаңа көйлек алам. Қайдағы көйлек айтып отқаның ақша жоқ еді. Мусор ала кетші, ақыр естіп тұр екенсің ғой. Өзі бар ғой, мен түсінбеймін мен. Мынау мусорға адам басына 500 теңге. Менің балам шашша 200 теңгеге шашады. Анеугүнім жарыққа келді жылуға. Жылуға 1200 теңге адам басына. Онда жылуының бар ғой, шешес. Мен асаспын, дым ренжімеш, кетіп бара тұрмын. Бар ғой, осы әңгімені айта алмай жүремін. Машине жүрмей, такси уәде ете алмай үйде отырамын. Кездесуін түсінде отқан сияқты ғой. Досбол! Досбол! Тұрсаш, кездесуің бар деп едің ғой. Кездесіп жатырмын, мешітпеші. Кас. Басқа жақты орыш па? Мен осы бөлме жинауым керек, басқа жақ жинап қойдым. Именно на дивандағы мусырды алуым керек. А дивандағы мусыр кішкене ұйықтай тұрсын, өз жинала тұрсын артын. Тұршы! Мына сіздің профессионализміңіз бен мына өзіңіздің абыройыңыздың жоғары бола тұра, мына қарапайым болғаныңыз жоқ. Далбаса мен айналысуым керек. Мына кеше сіз мен дұрыс түсінбей қалдыңыз енді негізі. Алло. Руслан, ана дос бол деген өтірік айтты, кездесуге барамын деп. Әлі ұйықтап жатыр, үй жинайын десем тұрмайды. Енді осылай ұсақ түйек нәрселерді мен мазалайсың ба сонда? Басқа да жерлерің тап-таза болып жиналып тұрған шамалы емес па? Соларды істесеш? Иә, жинайын. Әдейс, өтініш, мына кварталарын дейді көріппеші маған? Мен басқа кетіп бара жатырмын. Бастың шауыр туалетке кіріп кетті. Қарап бересеш? Вот именно, мен де ішім ауырып бастықпен сөйлесуге кетіп бара жатырмын. Так, мен мынаны қарап шығайын, сен басқадан аласың, жасай бер. Балаңыз сабақ оқымайды. Оқитын балаларға маза бермейді. Кешіріңізші, екінші қайталанбайды. Фондтың ақшасын әкелдің ба? Әкелдім. Рахмет саған. Мына декретниде отырып, мұғалім екенімді ұмытқанмын. Мауқыңызды бастыңыз ба? Бастым. Сенбі күні? Есімде, сенбі күні ата-аналар жиналысы. Че там? Құрдас жеңеше. Қарным ашып кетті, тамақ бар ма? Құқтау ат жүймедің мәне? Құмашы, ұйықтау атқаны қалай тамай үшін? Білмеймін ол, біреумен кездесуге барып кеп отырдың ғой жүр. Қой ауша, қарын ашып кеп тамай. Қарының ашы тамақ істеп же, менде уақыт жоқ. Ей, не болды сонша? Не бір тамақты ысып берсен, бірді мен кете ме? Әлде Русланға звондайын ба? Русланға звондамашы, дос бол, өтінем, қорқып кеттім мен. Деп айтады деп ойладым ба? Званда, үш рет званда. Қандай? Руслан кесін, сол кезде жейсің тамағыңды. Көресің. Әзіз,
Sen bas menajersin o, birden getirip söylesip sındırayık da. Ya kança yerden bas menajer olsun da sınba jatır o? E ne isteyimiz? Like basu gerek. Direkte yazı gerek. Batpis etu gerek. Oo, tosun. Allah'a oğlatsa o men on emes. Jalın jakıp berin aytam. Aa, sen basıp aytıpsın da? Ya da? Men onun tamarın basıp berin mi? Özüm söylesem mi? Sütükş. Da. Alo, Ruslan. Karız akşa veresin mi? Karnım aşıp bir tamak alayın deyip edim. Aynur'a tamak tısırıp beriş desem, özün stival deyip durgun. Sümbedim, ne deysin? Maya, kartınızı onda otur. Ya? Jan, ol degen ötürük aytat bağana kezesüge baram deyip, üyde jattı yıktap. Yeni tırıp kep menen tamak sıray beret kanımdı şıp. Ötürük aytat ol, Ruslan. Men kezesüme barıp geldim. Tamak tısırıp beriş desem, özün stival deyip, stip bermey durgun mağan. Assalamualaikum. Waalaikum salam. Мастер. Руслан-дар квартираны алган ба? А, жо, мен туган инисим го, Руслан. Хөй? Е. Йо, чыксам бисиңдер. Агелерин бүлек ба? Жо. Е, но. Е, мен айтпакчы. Көрүшсө болом. Есим Жаңабай. А. Дос болуп атам. Аха. Мына. Кудайын кабыл болсун деп айтты. Кабыл болсун? Аха. Жарайт. Bağırım. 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 Alıp kılasış. Aralar jürgü. Jılan yok. Jalın jakıp berdine kança anındağınmen söylesi mümkündüğü olmadı. Mümkündük degende kalay. O küsü de menme söylesetim. Jılan yesi dar yok. Bastık ben söylesin. Оңаша сөйлесу керек дейді. Бірдеңең бар ма? Не бірдеңе? Андай ше бірдеңе. Андай не? Мен оңаша сөйлесетін бір нәрсе ше. Не болды сөйтіп тұрған жоқ? Оңаша сөйлесетін бір нәрсе ше. Не деймін? Отырып тупит етпе ше. Бұл маған мен тупит етіп отырмын енді. Баяғыда ментарға өткізеді ғой осындай. Қоғамдық жерде тәртіп бұзғаның үшін 15 сутка қамаласың. Қалай сонда? Солай. Түсінбедім сонда неге? Бірақ оны 15 қамай кішкене қысқартуға болады. Бір әрекетін істесең. Қалай сонда қысқартуға болады? Солай. Солай қысқартып дейсің бе? Оны солай қысқартып тастайшы сонда. Ей, әрекет деймін. Не істесеш, ойлан кішкене. Ойлан. Ойлан толғанғанда сол маған вообще қысқартқан жақсы, енді қысқартып тастайшы. Түпіт етпешін. Не айтып тұрмын саған? Әрекет істесеш. Кеше туылған жоқсың. Қысқартып. Жоқ, кеше туылған жоқ, мен 1990 қайда біраз кеп қалдым ғой менде. 26 октябрьда туылдым ғой. Оның өзгеше емес қой. Негізінде. Деп атқаным ғой, білмейсіз, сұрап отқасыз, жауап беріп отқаным ғой, қайдан білемін? Қайдағы мен? Не айтып отырсың? Бар сөйле соңаша. Сосын көре жатамыз. Алло. Қызды әкелем дегенің қайда? Алло. Қасымда дегенің қайда? Қыз қайда? Алло! Айт, айтпесе өлтірем. Не әфер? Я, қайда кездесеміз? Кетейін қыздың қайда екенін айтшы. Өшіріңді. Патама? Болды, болды, я. Айттың баласы. Болды деймін, барам, барам. Мен отырған жоқпын. Жақсы. Айт бол. Қызылды бас, қызылды. Құдай үшін оған тиіспеңдерші. Жаба аузыңды. Әй, оңбаған. Жай сөйлесеңші. Жалғызсың ба, кино көріп отырып қой. Кешіресіз. Кішкене кешігіп қалған жоқсыз ба? Мен 2 жыл бұрын сөйлестім. Қашан сөйлессең де реклама енді болды ғой. Алада емессің, жай сөйле. Өзің біле. Кедергі болмаған. Кеше отыр. Өтінем, қолың боп кетейін тез. Қазір бастықты мәз қылатын дым мүмкіндігі жоқ. Сондықтан өтірік дым түсінбегендей тупит етіп отыра беру керек. О, Абдурахман, келдің ба? Аман сияқты.
televizyonda jaksı-jaksı kanallar var eken ular. Şimdi aç esikti. Elif'tin tura kızık yerine geldim. Biz de televizyonu görek de. Özüne varıp gör. Sünükte olup al. Sen sonunda bana adiye teyis versin. Ben ketkenimde kalıp da. Ya, adiye. Sen ben kanım dışık koydun. Sen şişpeysin bırak. Ruslan şişet kimin keletin, kimin ketetin konkretin. Конкретно Руслан, мен күйім, ол мен сөзім сөйлейді. Сен күйім болса, мен ағам, мен бауырым, мен жақынымын оған. Ойбай, көреміз қазір қайсымыздың сөзін сөйлейтін. Көрейік, көрейік. Көрейік, давай. Көреміз. Давай, давай. Жағдайың өте қиын сен енді. Тірлігің мынау істеп жүрген. Қоңырса қазір вакансияң бәрі платный болып кетті. Барлық жерде. Өткенде ғана бір танысым жақсы маманды алған екен. Onun özü 100.000 siyahı veripti. Ne halinde? Geçiriniz. Zonda kola da. Geçirim sorayım. Şimdi bunda mülde kaytalım bit köke. Bilesi ko mına jumıstı mağa kan dayık. Mağız dekenin bar go. Ol, jumıstın barlığı mağızdı go. Yendi, sen men düşünbegen siyahtısın. Men sen kaytadan jumıs kalğandan ne payda? Не пайда дегенде, жалын жақып бердіңіз. Жақсылығыңызды асырып, жамандығыңызды жасырып, жаныңызды жалау болып жүрмейін бе? Керек емес маған. Енді қалай түсіндірсем екен, а? Әй, мысалға сені ғай ұстап алды. Немен жылқымдатып отырсың ғой дағын? Жалындап қалады, кешіріңіз. Жапсыма, бісіп қалмасын ба? Ғай ұстап алды дейік мысалға сені. Дейік. Дейік. Не беріп құтыласың, айтшы? Мәссаған, жалын жақып берді. Менде мәшіне болған жоқ қой өмірінде. Қалай құтылатынын да білмеймін ғой қазір. Жастық қой жаспыз ғой. Ей, менің орнымда бар ғой басқа басшы болғанда сен баяғыда көше кезіп қаңғып кететін едің. Есі жоқ иттер құсап. Өтірік тупи деп бүсіршісің. Жалын жақып берді ғой, сізге келіп тұр. Тұра тұрсын, мен өзім шығамын. Жарайды. Өзім шығамын. Мен шығып келемін, сен ойланшы дұрыстап. Ей, не болды сендерге? Қара, бірінші кімдікін алған. На, Руслан, неге мен кін алмай жатсың? Ей, сендердің естерің дұрыс па? Не айтып жатсыңдар? Өзі ғой бірінші бастаған қанымды ішіп қойды. Өзі бастады, мен емес, мен емес, өзі бастады. Ей, ауыздарыңды жабыңдар. Сендер қызықсыңдар ма? Ей, мына жақтан келіп менің миымды су қыласыңдар. Ей, мына жақтан ана Ишақтың әңгімесін тыңдауым керек. Ей, сендер мына жақтан қырылып жатсыңдар, мына жақтан ана шошқаның айқайын мен тыңдауым керек пе? Сонда сендер қызықсыңдар. Тып тыныш отырыңдар, хабарласпаңдар маған. Жалын жақып берді ғой, сіздің мына профессионализміңіз. Жоғалт көзіңді. Нағашы. Нағашыңды жер ананың бетінен іздеп тауып ал жүгір. Не қып отырсың шошқаның бөлмесінде? Руслан, дос болға айтшы. Күн ұзаққа қанымды ішіп қойды. Қой, мен сен қанымды ішпеймін. Аллергиям бар сенің қаныңнан. Руслан, Айнұрға айтшы. Болмайтын нәрсеге ұрса береді бар. Кім, мен ба? Иә, сен. Өзің ғой, түске дейін жатып аласың. Жатсам ағамның үйінде жатырмын. Сен ағам болса менің күйеуім ол. Ағасы бар, жағасы бар, інісі бардың. Не, не? Жеңгесі бар. Жеңгесі. Сен күйеуім болса менің ағам бол. Сонымен не айтқым келіп тұр? Айтпасам да түсінікті адам ғой, түсінеді өзі. Ха, бірақ саған қатысы жоқ екен ғой. Ей, жапшы аузыңды. Сол керек саған. Ей, сен де жапшы аузыңды. Екеуіңе не жетпейді осы? Ей, не деген бітпейтін сана сол мынау? Доспол, ол менің әйелім. Сенің жеңгең. Мені қалай сыйлайсың, оны да дәл солай сыйла. Ұқтың ба? Сол керек саған. Сен де балпылдап сөйлей берме. Ол менің бауырым.
Елде әйел табылатын шығар. Бірақ бауырды ешкім маған туып бермейді. Екеуің де маған қымбат адамсыңдар. Бұдан былай бұл тақырыпқа мүлдем келмейтін болайық. Ұқтыңдар ма? Әй, ұқтыңдар ма деймін сендерге? Иә. Yeah. Иә. Yeah. Негізі достықтың басы ұрыстан басталады деген. Иә, yeah, мен сияқты қайдынымен қырылып жүрген жеңгелер көп. Соларға айтарым, уайымдамаңдар. Бір қырғыннан кейін достасып кетесіңдер. Дос бол, қайқа кеттін? Еш қайда? Мен киімдерін бақ білдім. Себебі мен студент болдым. Бірақ общага алмай алдым. Амал жоқ. Сіз неде тұрсам бола ма? Конечно болады. Вераға қайным? Не сенде басқа вариант болды ма не? Ағасы бардың? Жағасы бар. Інісі бардың? Пульті дейтін бір ачықсы бар. Жүр. Рахмет. Жеңше, киімдерді кіргізіп те қоясыз ғой, иә? Иә, иә. Рахмет. Сосын жағасын жуып жібересіз, ертең сабаққа да айналайын, ақ жеңгем. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Салынба сен уайымға, Алматыда қалдың ба? Жоспарыңды құрып ал, достарыңды жиып ал. Біз бір бірге көңіл көтер. Zan rite vion ador bi ol rin zan rite yon je do bi on li zan rite vion ma par gel de ton vion je do on di en rite vion merde na ville on zir de yon ador bi on vin zan rite yon si piti ta kap ko tu ko top piti pata para pasi ke ta top piti ta para pasi ti pa piki de ro piti ti ka ta ka one piti